Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuftahu lana biha futuhal arifin wa tufaqqihuna biha fid din wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Yang sama-sama kita muliakan Ayahanda pimpinan Pondok Pesantren Ar-Rasyid Simpang 3 beserta keluarga besarnya. Mudah-mudahan Allah sehatkan beliau, amin. Yang sama-sama kita muliakan para guru-guru, ustadz wal ustazah yang senantiasa mengajarkan ilmunya kepada kita. Mudah-mudahan mereka selalu disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah mudahkan segala urusannya. Dan yang saya hormati santriawan rahimakumullah. Yang pertama-tama dan yang paling utama adalah ucapan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah telah memberikan kepada kita kesehatan jasmani maupun kesehatan rohani, terlebih-lebih nikmat iman dan Islam. Yang kedua kalinya, salawat berserta salam tidak jemu-jemunya kita haturkan kepada roh junjungan alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin para jemaah rahimakumullah. Dari Sayyidina Ali karamallahu wajhah, sesungguhnya Nabi Muhammad pada akhir hayat beliau, pada detik-detik terakhir nafas beliau, aku melihat beliau menggerakkan bibirnya dengan 2 kali gerakan. Ketika itu aku mendekatkan telingaku, aku mendengar kata beliau, ummati, ummati, kata beliau. Ketika itu saudara-saudara, Allah berkata kepada Jibril, wahai Jibril, engkau turun beritahu kepada Muhammad bahwasanya aku memberikan kepadanya 2 pilihan. Apakah dia memilihku ataukah dia memilih dunia? Kalau dia memilih dunia, akan kupanjangkan umurnya. Kalau dia memilihku, sampaikan kepadanya, akan datang kematiannya pada hari ini. Pergi Jibril membawa pesan tersebut, kemudian disampaikan bahwasanya aku lebih memilih Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan sebenarnya bagiku bukanlah dunia. Kehidupan sebenarnya bagiku ketika rohku berjumpa menemui Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya saudara-saudara, datang Israel untuk mencabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Rasulullah terbaring di rumahnya Sayyidatul Aisyah, di atas kasurnya Sayyidatul Aisyah. Ketika itu datang Israel untuk izin mencabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Rasulullah ditemani oleh Israel, ditemani oleh Jibril. Ya Khalili Jibril, wahai kekasihku Jibril. Ya Khalili Jibril, wahai kekasihku Jibril, aku belum puas meninggalkan umatku kalau belum dikasih jaminan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pergi Jibril menemui Allah Subhanahu wa taala, fa'aqullahu ta'ala ala Jibril, basyirhu ya Jibril, innahu awwala nasin khariju bil ardi iza bu'isu wasaiduhu iza jami'u fabasyirhu innal jannata muharramatun 'alal umam qabla an tadkhuluha 'ala ummatu. Wahai Jibril, sampaikan kepada Muhammad, dia manusia yang paling pertama kali aku bangkitkan ketika hari kiamat. Dan dia manusia yang akan memimpin seluruh manusia ketika hari kiamat. Sampaikan kepadanya, surga aku haramkan untuk dimasuki oleh siapapun sebelum surga dimasuki oleh umatnya. Nah, ini jaminan dariku wahai Jibril. Nabi Muhammad pada saat detik-detik terakhir napas beliau tidak memikirkan diri beliau. Beliau tidak memikirkan keluarga beliau, anak cucu beliau. Yang beliau pikirkan kalian sebagai umat, saudara-saudara. Apakah cukup sampai di situ? Tidak cukup sampai di situ, dicabut lagi nyawa Nabi Muhammad. Ketika dicabut nyawa Nabi Muhammad, Nabi mendesah, saudara-saudara. Dicabut lagi nyawa Nabi Muhammad, Nabi berlirih. Kata Nabi, di samping Nabi Muhammad ada sebuah cawan yang berisi air putih. Kemudian beliau letakkan tangan kanan beliau usapkan puluh-puluh yang keluar di wajah beliau. Beliau berkata, ya Khalili Israel, wahai kekasihku Israel, apakah seperti ini rasa sakit dicabut nyawa wahai Israel? Saudara-saudara, Nabi Muhammad
yang sholat sampai kakinya bengkak, Nabi Muhammad yang sholat sampai kakinya keluar nanah, masih merasakan sakit ketika dicabut nyawa. Bagaimana dengan orang-orang yang lalai dari sholatnya? Saudara-saudara, Nabi Muhammad manusia yang paling mulia, khairi khulqillah, khairi wafah wabah asyafah, masih merasakan sakit ketika dicabut nyawa. Bagaimana dengan para pendosa? Bagaimana dengan orang-orang yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala? Dicabut lagi nyawa Nabi Muhammad, apa kata beliau? Apakah seperti ini rasa sakit dicabut nyawa wahai Israel? Israel pun berkata, iya ya Rasulullah. Seperti inilah rasa sakit dicabut nyawa. Rasulullah berkata, wahai Israel, apakah seperti ini juga rasa sakit yang nanti akan dialami oleh umatku? Israel pun berkata, iya ya Rasulullah. Seperti inilah rasa sakit dicabut nyawa yang nanti akan dialami oleh umatmu. Nah, mendengar itu Nabi Muhammad menangis, saudara-saudara. Itu tangisan terakhir Nabi Muhammad. Itu tangisan air mata Nabi Muhammad sebelum beliau wafat. Beliau mengangkat tangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa terakhir Nabi Muhammad, harapan terakhir Nabi Muhammad, doa yang menutupi kepergiannya Nabi Muhammad. Beliau mengangkat tangan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma hafiz ala ummati fi syakratil maut. Ya Allah, ringankanlah, ya Allah, permudahkanlah sakratul maut umatku, ya Allah. Aku nabi mereka, aku pemimpin mereka, aku penanggung jawab mereka. Berikan seluruh sakratul maut mereka kepadaku, ya Allah. Mereka tidak akan sanggup, ya Allah. Nah, saudara-saudara, Nabi Muhammad begitu besar perjuangannya kepada umatnya, tetapi umatnya yang gak tahu diri kepada Nabi Muhammad. Mungkin hanya ini yang dapat ulun sampaikan. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.